byd. Ystyriwch hyn, bod y byd yn ddangos i ni i gyd yn fawr, dim ond rhan fechan bach ohono sydd yn digon sych i ni sefyll arni. Wedyn, ystyriwch hyn, fedru un dyn ohono ni fyw yn y mannau hynny o'r byd lle mae hi'n crasu o boeth. Wedyn, yn y maifannau eraill, sydd yn eira ac yn rhy tragoeddol ac mor eithafol oer. A fydd hi'n anodd i eithriadol i un ohono ni fyw. Mae'n oll yn golygu. Yn y fannau hynny, ar y ddeall y gallu ni fyw, yn crebachu, i fod ei lle ei hyd, a dim ond ychydig bach dros 10 o gant o arwynebydd y byd.